Hello, hello, hello. Mei mathiuna ta Kaipouc Ravguangc zanc khou ruina thuanc riu e. Ravguangc tuang zauzian hei kanganv mak ge, gay e, karamzian hei zian tak mak nga nzianna bam e. Asei hei ni katuang zauzian daihmei paan ruina katuang simrui khang, katuang taanv khang twna tat patna bam e. Ai ataw hei dungcna bammei hei Kolkata International Airport khou dungcna bam the. Tamenglong khou ruina dulang nei kadaw nungc ta rui takei tuang the. Imphal khou ruina sei tingzin khwang thumh makhai zanc gay khou ta rui sam thau lana khou khwang pung zanc gay khou kei tang the. Kei tang lana kage naimei tuang immigration papers kaguayna taanv ta lana ataw thu immigration ka lana nampangc tat ne tu e tu tha, nang tuang visa khatni nang tuang passport kaguayna check sw lana kan gutmei ta kan gutlou taw the taw thu. Ataw hei aniu flight khwanna bam the. Flight hei khwang baro makhai khou nai thena kaganv ta mi khou tei tat khang twna khwanna bam the. Kolkata khou ruina Bangkok tat dat nimei flight hei khwang baro makhai zipchung khou tat puni, ataw khwanna bam the. Kumna Bangkok khou ruina pung sanei makhai zanc gay khou ruina Vietnam tat dat khang tat puni. Vietnam hei karamhmei tuang timing khou khwang sakiu makhai zanc gay khou aniu kei tang puni. Ho Chi Minh City twmei khou. Mi tuang bam khou tei aniu group hei mansei ganv ruhna khat re. Ho Chi Minh City khou hei Billy Graham Evangelistic Association ruina langmei crusade hei tarik padeih le pungu nungc takei puni. Mi khang ta aniu tatna bam tuang e. Mi khou tei Billy Graham reportmei pou Franklin Graham kamei kabam kaisi khou, kandih kaisi khou guay lana kapu rui talou kanmei tuang taanv ta taanv suk lana preaching sw lana gospel hei cham hei dinc tatna bam tuang the. Kumna Vietnam hei Christian saruk tachatna de, 8% na de Christian swmei. Mi khou tei Rav ta thay makmei hei ge nganv nai e. Mi ding khou tei Buddhist, Muslim nai e tiki thu Rav nai, Rav hei mak ge, Rav mak ge twna sana bammei group ni ge nganv nai e. Mi nunc ding khou ta crusade sa takei pan the. Mi tuang crusade tuang zanc tei Spring Love Festival twna kaw e. Mi tuang festival khou tei mansei sing sing guang puni the, preaching sw puni the. Kumna Rav ta thay makmei sing sing guangmei khou ta altar calling kaniw kaw mak ganv khou ta kaniw ta assist sw khang. Number one. Number two khou kaniw khang kalumlou khang aniu ra. Kumna khamchuimei khou ruina kaniw khang Bible nzatloumei. Bible hei New Testament ni nzatlou e. Kumna Gospel of John twmei, Bibles for the World ruina fund swmei Bible hei aniu nzat puni. Ataw taw hei aniu guang tang mak ge ki Bible hei ready swlouna bam the. Gospel of John hei lak khat daw ready swlouna bam the. New Testament, Psalm le Proverb kazauhmei tei chei ning daw ready swlouna bam the, nzat pat khang. Mi tuang conference ram tei mi tuang crusade khou guangmei mansei guayna khang mi tei nzatlou puni. Nzatlou bammei kaba thu Ravguangc ta thay makmei nunc ni hei tei silana pa kan di ti ho twmei ram zanc zatlou puni. Kumna Rav ta thay lana mission khou taanv taanna bammei, ministry khou takeina bammei nunc pang khou kaniw khou mi tei tiilou lana mi hei piu tho, nzan tho, kumna Ravguangc tuang taanv hei katumcna taanv khou tho, ministry hei katumcna speed up sw khang, nkhalou khang aniu nzan puni. Mi tuang taanv duang khou rui taanna bam tuang e, kumna ta bammei tuang changluang khou church asak ni visit sw puni, school asak ni visit sw puni, kumna kalumna tatna bam puni. Rav ta thay makmei ding khou tatna bam puni, aniu rim guay nuhmei kam aniu share swna bam puni. Mi khang hei kalum tawlouna bam pu tho. Aniu hapta khat bu tat puni. Kumna ta bammei tuang changluan khou kage naimei tuang kalam, sak, kadat datmei kummei arium tuang nai tu the kumna update swna bam puni. Tiki Ravguangc zanc khou ruina Bumaengh kham lana khatni Ravguangc tuang taanv khou Bumaengh kham gaymei tuang, kathay thaymei tuang crusade sw khang meic guayna huayney tawlou pu twmei ta azanc rui request lou tuang the. Update hei tiguangna bam puni, Vietnam tuang kandih lun ni kumna tiiliang puni. Vietnam khou Ho Chi Minh City twmei hei millions gaysimei population naina bammei bam the. Mi tuang city ta ni kadak kadak khou kumna tiiliangna bam puni. Kalum khalou pu tho. Tuang personal prayer ganv khou ramei tei kaikhun tuang kalummei ganv khou kalum tawlou pu tho. Tuang ku the, meic guayna ta Ravguangc rui siam tiilou sw di tho.